Ассаламу Ӏалайкум, йижарий-вежарий, марша догӀийла канал тӀе. ХӀара вай новый рубрика ю, «Вай блог» олуш. ХӀокху видео тӀехь суна шуьга дийца луур дара, хӀун первый видео йоккхур яра теша для своего YouTube канала, YouTube канал хьайиллинчу хенахь. Если шуна нагахь санна машинашах лаьцна хӀума хаахь, если нагахь санна шу механик делахь, машинашах лаьцна видео йоккхур аша, если шу нагахь санна спортсмен делахь или тренер валахь, или шуна цхьацца приём хӀума хаахь, лаьцна видео йоккхур аша. Если шу камерашах разбираться деш делахь, например, хӀун камера эца езий, хӀунда езий, хӀунда дика яций, хӀунда дика ю камера, цунах видео йоккхур аша. Если шу нагахь санна монтировать ян хаахь видео, например, цветокоррекция нисъяй, обрезывать яй видео, музыка добавить яй фоновый, цунах йоккхур аша видео. Видеош йохуш хилча аша нохчийн маттахь яьккхича дика хир дара аьлла хета суна видеош, хӀунда аьлча перечислительный варианташах цхьа да ца гина суна пока что YouTube чохь нохчийн маттахь йохуш, так что шайн меттиг хьалацалур бара шуьга, например, если шуна рисовать дан хаахь даже, цунах лаьцна видео яккхалуш шуьга, например. Идея йолуш ю вайгахь, хӀинца вай сценарий еза. Сценарий хӀунда еза аьлча, например, ас санна сан видеош чохь повторяться ца дан еза. Повторяться дичи кхетар вац стаг. Грамотный, понятно дийца деза, хӀунда аьлча хьайн хьош волу зритель кхетаво. Идея, сценарий йолуш ю вайгахь, хӀинца вай камера еза. ХӀун камера еза аьлча, вай 2017 году Ӏаш ду, любой камера ю хӀинца. Например, любой цуьнгахь iPhone 6 хуьлийла, iPhone 7 хуьлийла. Иштта камераш ю, цхьа а любой камера мегаш ю шуна, только снимать ешначу хенахь, например, вертикально ма е иштта, а горизонтально е, кхетий шу, иштта снимать яхь цхьа да хьожур вац шуна. Иштта снимать приколаш бен ца йо. Сценарий, камера, идея йолуш ю вайгахь, хӀинца вай самый главный езарг монтаж ю, умение в монтаже дац. Монтаж хӀун ю аьлча, редактировать ян хаар ду видео, например, музыка добавить яй фоновый, обрезывать яй, например, хӀинца хӀокху видео тӀехь санна иштта дӀайсар еш ву со цхьаъ. ХӀунда аьлча хьан неудачный кадрш ахь удалить до, хьайн дика яьлла момента видео тӀе кхуссу ахь. Так, сценарий, идея, монтаж, камера, ша хӀума вайгахь йолуш ю, хӀинца вай хӀун оьшу аьлча, название еза вай. Цхьа дика название шайн видеон придумать е, хӀунда аьлча даккхий букваш ца язъе, дика зрительш привлекать бийр бу аша шайн. ТӀаккха название еза вайн, описание хила еза видеон, тегаш хила еза. А самое главное, вайн обложка еза. Обложка мичахь ян мега аьлча, телефон тӀехь ян мега, компьютер тӀехь ян мега, телефон тӀехь Line камера и PicsArt ю шуна, компьютер тӀехь Photoshop CS6 ю шуна. Но самое главное, хӀума хӀун ду аьлча, шу канал оформить йина хила еза, например, ава хила еза шу, баннер хила еза шу, шайн ник а йина, название придумать ян еза шайн каналан цхьа диканиг. ТӀаккха шу и хӀума а дина, шу канал оформить йина яцахь, шу ава, баннер яцахь, но аша видео чукхоьссинехь, хотя просмотраш, подписчикаш хир бу шуна, но цара подписаться хала атта а дийр ду, хӀунда аьлча шу канал если нагахь санна нормально оформить йина елахь, ша хӀума дина елахь, аша лаалуш подписаться дийр ду цара шуна. Шадолу хӀума аша шайн динехь, аша спокойно выкладывать ян мега шайн видео, канал оформить йина елахь, баннер, обложка, описание, тег шу ша йига елахь. Ну, ас и чу а кхоьссина шу просмотраш ца хилахь, например, хьанна хаьа, и суна а хила яра иштта. ДӀаволуш хенахь аша dalaza.com чу а кхосса мега шуна шайн видео, vainakhi.com чу а кхосса мега шуна шайн видео, хӀунда аьлча просмотраш хуьлур ю шу цигахь, нахана хазахетахь цара шуна подписаться а дийр ду. ХӀунда аьлча вайнахский ши портал ю, ши сайт ю цига чохь, вайнахаш дукха нах бу цига чохь, так что вайнахи ю, dalaza.com ю шуна. Кхин а тхан группа ю шуна ВКонтакте, чеченские ютуберы олуш, цига чохь а оха продвигать бо шуна нах. Аша предложить йича опубликовать йийр ю шуна, ссылка в описании хир ю шуна. КхидӀа долу хӀума ас следующем видео дуьйцур ду шайна, если нагахь санна цхьа интересный шу хӀума далахь, шу цхьа вопрос далахь, соьга язъе, в личку язъе, в комментарий язъе, а вай ас цунна отвечать дан хьовсур ду вай. Видео хьовсийна Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу алайкум, марша Ӏойла.